Үтүө күнүнэн күндү күөх экран нөҥүө олорор биһиги күндү көрөөччүлэрбит. Эһиги тиэргэн биэриини көрө олороҕут. Бу биһиги Сахабыт сиригэр, Дьокуускай куоракка сыллата олох чааһынай дьиэ элбээтэр элбээн иһэр куораппыт кытылыгар сылтан сыл бу чааһынай дьиэ мас да буоллун, таас да буоллун элбии тураллар. Онно сыл аайы чааһынай дьиэ уопсайынан муодата да уларыйар, тутуута да уларыйар, тупсартан тупсан иһэр уонна тутуу да тэрилтэлэри элбээтэр элбээн иһэллэр. Дии бүгүн биһиги биэриибит чааһынай дьиэни туттуон баҕалаах дьоҥҥо, толкуйдана сылдьар дьоҥҥо олус туһалаах буолуоҕа. Бүгүн биһиги бу Саха сиригэр биир биллэр-көстөр тутууга опыттаах улахан тэрилтэҕэ кэлэн турабыт. Ол курдук Сэргэ тутуу хампаанньатын биир тутаах үлэһитэ биһиэхэ бүгүн чааһынай дьиэ тутуутун туһунан кини ымпыгын-чымпыгын кэпсиэҕэ уонна оттон эһиги интириэһиргиир вопростаргытыгар, ыйытыыларгытыгар эппиэттиэхпит дии саныыбын. Валерий, чааһынай дьиэни туттуон баҕалаах киһи кырдьык элбиир дии. Эһиги даҕаны ону ханна эрэ сылтан сыл билэн иһэргит буолуо. Туттуон баҕалаах киһи элбиир, эһиэхэ спрос эмиэ элбиир да? Хаамай сөп, аха. Үтүө күнүнэн доҕоттор. Хаамай сөп этии буолар. Тоҕо диэтэргин оттон сылтан сыл дьоннор уопсайынан өйдөөн иһэллэр то, что холобура эн отон дьон биллэн туран квартираны кытары тэҥниир буолаа дии. Квартира ылабын да эбэтэр чааһынай дьиэ дуу диэн. Ону дьон өйүгэр толоҕойугар уопсайынан кэлэн тохтуура диэн маһы бугурду. Холобура эн өскөтүн квартира атыылаһар буоллаххына эн биир улахан дьиэҕэ биир маннык куора план буолаа дии квадратик. Онтон өскөтүн эн чааһынай дьиэ туттар буоллаххына, уһаайбаны кытары дьиэни атыылаһан. То есть сир аннытыттан халлааҥҥа тиийэ ол эн территориян буолар, ол эйиэнэ эрэ буолар. Эйиэхэ үлэлииргэ, тупсарарга, сайыннарарга улахан кыаҕы атлаһаҕын буллаа диэбит Саамай да. сөп. Уонна үйэн тухары мантыйгын сайыннарыаххын сөп, элбээтиннэриэххин сөп тутуугун. Дии? Саамай сөп. Холобура, квартираны то обесценивайдаабаппын сөп үчүгэй бэҕэ буоллаа диэн. Ол гынан буоллаҕына холобура хобу курдук буолар. Аллараа өттүттэн үөһээ өттүттэн түөрт муннуктан барытыттан эн соседы кытары ол истиэнэни үллэстэҕин ба диэн. Онтон хобу манна буолаан эн хайдах баар краскалыыгын, хайдах баҕар ремоннанаҕын, оҥостоҕун, ол онон оттон дьон сэҥээрэр чааһынай дьиэ тутуутун. Ата кэдьи квартира чугаһынан үчүгэй буолуо, били уутун-хаарын хааччыйар тэрилтэ баара үчүгэй. Ол эрэн кини дьиэтин уларытыан баҕарар була дьиэтин ис өттүн краскатын, обуойун, муостатын эрэ уларытар кыахтаах. Уонна холобура били чааһынай дьиэҕинэн хаһан баар улаатынарыаххын сөп. Ол онон үчүгэй. Чааһынай территориялаах буолаххына бээҕэр уже туох холобура харай буоллун, баанньык буоллун барытын туохха Ол онон үчүгэй. Ата оны хыаната хайдах тиһаныгын? Хыаната буолаана, онтон биллэн туран иһин биир сылтан сыл ыараан иһэр. Ол гынан буолаана тенденция, квартира тенденциятын кытары холбор тэҥнээтэххэ, иһин биир тэҥҥэ иһэр диэххэ сөп. Бу хыана ыарыыра туохтан тутулуктаах? Хыана ыарыыра буоллаҕына, оттон биллэн туран иһин биир туохтан хамнас чааһа буоллун, холобура биригээдэ хамнаһа буоллун, матырыйаалын буоллун, перевозкан, ол сыанатыттан барыттан тутулуктаах. Саамай сүрүнэ диэн бензинтэн буолуо. Бензин сыаната ыараатаҕына, биллэн туран биһиэхэ продуктабыт ыарыыр. Продуктан ыараатаҕына, эн дьиэ кэргэҥҥин аһатаргар хамнаһын эмиэ элбэх буолуохтаах. Ити курдук барыта били матырыйаалын, тугун барыта олонтон тутулуктаах бензинтэн диэххэ. Отон сайын дьиэ тутуутугар хаамай-хаамай тоҕоостоох кэм булаа дии. Эһиэхэ буллаҕына хайдаҕай сайыннары тутаҕыт дуу, күһүн саас төгүрүк сыл тутаҕыт дуу? Хайдах үлэлиигит? Биһиги буоллаҕына кыһыннары тутабыт. Биһиги ахсынньы ахсынньы хүрбэ күнүттэн тохсунньу 15 күнүгэр дылы биригээдэ уолаттара сынньаналлар. Ол аата холобура кыһын өскөтүн дьиэ акаастаатаххытына эһиэхэ лафетный фундамеҥҥа тутан биэриэхпитин сөп. Лафетный фундамены киһи кыһыннары даҕаны тутуон сөп буолар. Онтон эн өскөтүн ыксаабаккаҕын эрэ как надо туттуохпун наада диир буоллаххына, оччоҕуна күһүнүн бу саамай үчүгэй кэм бу балаҕан ыйа, атырдьах ыйа саамай табыгастаах кэмнэр. То есть ленточный фундамент түһэрэр буоллаххына сирин анна максимально ууллан турар буолар. То есть хамсаабат буолар. Ол туттаран бараҥҥын эн күһүөрү коробкын туттараҕын, усадкалатаҕын уонна саас кэлэн отделкалаатаххына эһиил ыам ыйыгар чэ новоселье ылыаххын сөп спокойно. Оччоҕо билигин ыам ыйыгар малааһын тэриниэхпитин баҕарар эбит буоллахпытына, атырдьах ыйыгар ленточнай фундамент түһэрэр хаамай табыгастаах кэм дьэтин Саамай сөп буолар. Саамай сөп. Онтон туттарды бу хайдах хааланарый? Дьэ уопсайынан дьиэ тутуута, хаамай сөптөөх дьиэ тутуута хайдах хааланыахтаар? Туох кини этаптартан турарый? Төһө өр тутулларый? Кимниин туох кумааҕы үлэтэ барыахтааҕый? Сиһилии кэпсээр. Чэ билигин дьон саамай сүрүн дьиэ туттарар ипотеканан булар. Ол ипотека туһунан кэпсэм сөп. Били ипотекаҕытын холобура бартан ситистигит, хайаатыгыт, бэйэҕит уһаайбалаах буолуохтааххыт. Саҥа уһаайба атыылаһар буоллаххытына колышкаларын хайаатар даҕаны вынос границы участка хайаатар даҕаны оҥоруохха сөп. Тоҕо диэтэргин ити Хэбискэ хойуу саҕана дьоннор биримээннэ омуннаан атахтарынан кээмэйдээн бу мин олбуорум диэн туруоран кэбиһэллэр диэ. Онтойун сыыһа турар буолара чахчы. Ол иһин эн банк иннигэр эппиэтинэс ылан бараҥҥын, холобура 6 дуу 9 да мөлүйүөн ылан бараҥҥын бу дьиэни манна туттарабын диэбитин, олбуорбуттан 3 миэтэрэ тэйдим диэн, олбуорум буоллаҕына эн оказывается соседкыттан бу дьуккаахтаһа олорор киһигиттэн кыратык сир сиэн олороҕун. Ол аата эн дьиэҕин буоллаҕына 2 миэтэрэ эрэ тэйбиккин по факту. Ол аата оччоҕуна ол дьиэҕин эн дьиэн 3 миэтэрэ тэйиэхтээх как минимум ол онтойгун тутуспатаххын. Икки эрэ миэтэрэ Суолтан төһө тэйиэхтээх? Суолтан буоллаҕына араас буолар сөп. Үстэн хаҕалаан арааска тиийэр. Холобура газ барар дуу, высоковольтная электроэнергия барар дуу, ол онтон тутулуктаах. Аны онтойгун тутуспаккаҕын эрэ, көҥүл ылбаккаҕын эрэ, дьиэҕин туттан кэбиһэҕин, онтойгун регистрациялаабаттар. Онно былыртан газ киирэригэр, уопсайынан коммуникация киирэригэр итигинэ олох наһаа ымпыктаах-чымпыктаах буолар. Аха, үлэтэ эҥин онно элбэх соҕус буолар. Мин дьэ тутарыахпын баҕарабын, эһиэхэ сэргэлэргэ эриэбин, онтон. Эрийдин, онтон буоллаҕына эйигиттэн ыйыталаһаллар. Уһаайбалааххын дуу, тугунан туттаҕыный диэн уонна ол ону тустаах специалистка суруйаллар. Өскөтүн эн ипотеканан туттар буоллаххына, бастаан ипотека специалиһигэр суруйаллар. Онно кредитнай кредитнай рейтингын, историяҕын барытын көрөн бараммыт одобрение ыытабыт. Холобура, бу ыалга 5 миллион 500 одобрение гыныахтарын сөп. Ыыттыбыт, одобрение кэллэ. Кэлбитин кэнниттэн миэхэ эбэтэр Айтал диэн туохтаахпыт, консультаннаахпыт киниэхэ ыыталлар. Онтон буоллаҕына учаастаккытыгар хайдах дьиэ бастарын хайыыбыт, тэҥнээн көрөбүт. Сир туруктан тутулуктаах хайдах дьиэ эһиэхэ бассарын, хайдах фундамент бассарын этэн биэрэр киһилээх булахха дьолота. Саамай сөп. Хэп, онтон? Онтон буоллаҕына бу фундамеҥҥытын уонна уопсайынан хайдах дьиэни ханнык материалынан туттуоххун баҕараргын буоллаҕына хайыыбыт торумнанабыт. Ол торумнанан бараммыт буоллаҕына планировкаҕытыгар киирэбит. Бачча да баччалаах бу Баччакый манньа иһигэр Ханнык ханнык материалтан тутаҕыт иһини? Материаллара буоллаҕына хайа баҕар материалын тутабыт. Холобура каркас буоллун, сип буоллун, брус буоллун, кругляк буоллун, лафетынан буоллун, профилированный брус, клееный брус барытына. Ата биһиги айылҕабытыгар, биһиги климаппытыгар ханнык материал хаамай үчүгэй диһаныгыный? Эн бэйэн олох бу бэйэн билигин арай дьиэ туттараар сылдьан ханнык дьиэни туттарын тэйин? Мин холобура туттар буоллахпына лафетный фундамеҥҥа туттуом этэ. Точно. Чахчы лафетный фундамеҥҥа профилированный, ол эбэтэр стандартный буруһунан. Ну, чэ, профилированный буолу. Муннуктарын иҥин эрийэ баралларын иҥин учуоттааммын сөп. Муостабын хара муоста гынабын, теплый пол эҥин гыммаппын. Мин бэйэм итиини сөбүлээбэт киһибин. Уонна мост хара муоста буоллаҕына били хөрүүн буолбатах. Иһин биир кылаас, иһин биир кылаас буолар. Онтон сорох табаарыстар били олох сылааһына хадьаайа турарын баҕараллар. Кинилэр били ититии били батареялары аҕыйах гынаарылар уонна теплый пол оҥороллор. Онтон араас били туохтан араас араас албас баар. Оннук онтон. Так, планировкаатын оҥордубут. Онтон буолаана бааҥҥа договору ыытабыт. Бу бу ыалга биһиги бу маннык дьиэни тутан эрэбит диэн маннык материалта диэн ыыттыбыт. Онтон буоллаҕына үп кэлэн түһэр тэрилтэ. Түспүтүн кэнниттэн эһигитини отдел по сопровождению по отдел сопровождения по строительству диэн баар сөп. Үп түспүтүн кэнниттэн эһигитини кинилэр ылсаллар. Дьэ онно уһаайбаҕытыгар хайдах дьиэҕит турарын хас миэтэрэ тэйэҕиний, хайыгыный, отсыпкаҕын прораб тиийэн көрөр, колушка туруорар. Онтон буолан отсыпкалаан бараммыт разбивкалыыбыт, разбивка кэнниттэн буолааны биригээдэ тахсар. Холобура, ленточный фундамент буоллаҕына диэн оҥордо. Оҥорбутун кэнниттэн чэ быһа холоон икки нэдиэлэ иһэ үллүннэҕинэ һэ. Тоҕо диэтэргин били бу күһүн ардахтары эҥин ити учуоттаан этэбин. А так нэдиэлэ иһигэр эҥин бүтээччи. Ленточный фундамент. Түспүтүн кэнниттэн холобура аҕыс тааны уоннаах дьиэни ылан көрдөххүнэ буоллаҕына кини ортотунан ыллахха бу ардахтарын эҥин учуоттаатаххына үс нэдиэлэ кэриҥэ кэм устата аҕыс да уоннаах короб тутуллар. То есть түннүгэ оһох буолар, аана муостата потолога оһох буолар. Балкаларын эрэ аһаталлар. Уонна кровлян, водостогун, свеһин, фронтонун түһэр. Ол түспүтүн кэнниттэн буоллаҕына ыйытабыт. Эн быйыл киирэҕин да диэн. Быйыл киирэбин диир. Оччоҕуна буолаан отделкатын сразу хаҕылыыбыт. Онтон өскөтүн хол мин ыксаабаппын, олорор иһирдээхпин, ол иһин кылыйбытын кэнниттэн эһиил карту усадкалаатын диэтэхтэринэ эһиил бүтэрэбит, акт баттаһабыт, бүттэ. Дьиэлээххит малааһын пригласительный. Ити бар. А так, кэтэһэр ордук да? Отон Билигин ыал үксэ арендаҕа олорор буолан, ол оннук ыалга сразу киирэри сүбэлиибин сөп. Сразу киирэри тоҕо диэтэргин ипотека плюс тугун барар дии. Ипотека плюс аренда жилья буоллаҕына, онтуойун үп өттүтүнэн олох күүскэ биэрэр. Дьиэ кэргэн били бэйэ кэрдигэр сыһыаныгар эмиэ күүскэ биэрэр. Оннук буолбатын туһугар, мөкү таххыбатын туһугар диэн сразу киирэр ордук. Онтон өскөтүн олоро иһирдээх буоллахына кыратык кэтэс. Тоҕо диэтэргин маһын сиигэ эҥин тахсыан наада. Халгылаабытын, хайаабытын, орун оннун булбутун кэнниттэн дьэ киирэр ордук. От ити ситэри салгылаабакка кини түүнүгүрэр, ити халаан көх туохтаххарда Синева. Холобура, мас хаһан баҕарар бу иһин биир быйылгы буолар. Бу былырыыҥҥы хаппы хайаабыт мас диэн отон баарын баар ол гынан ону булуохха наада уонна сушильнай камеранан аһардыахха сөп. Ол гынан брус естественной влажности диэн баар булла дии бата үүнэн туран уу оборо турар маһыланна кэрдэн оҥороллор ба. Вот. Онтон буоллаҕына кыһынын холобура маһын эйэнэ хайыр кыртык в шоке буолар. Тоҕо диэтэргин тас өттүттэн 5 градус минус, иһирдьэ булаана сып-сылаас буолар. Икки ардытыгар били мөккүөр таххар хылааһын, сиигин булааны дьиэ иһинэн эрэ тахсар. Ол иһин эн хайаатар даҕаны вытяжка оҥоруохтаахын бастатан туран. Вытяжка, вентиляция уонна туох баар осушитель воздуха диэн. Ол ону туруордаххына үчүгэй буолар. Ол күн ыксаабат ордук иһин биир. Оннук баабылла дии иһин бир үйэлээх тутууну тутар буллаан дьэ манна олорор оҕолорун олорор дьиэлэрин кэтэспиччэ то кыратык аҕыйах ый өссө кэтэһэр ордук. Бу дьиэни киирэн көрөбүт да бу хайдах дьиэ туттар турарый, тутулла турарый, хас да хастааҕый, туох маһый? Бу буоллаҕына аҕыс даҕаны уоннаах буолар уонна профилированный бруһунан тутулла турар сөп. Профилированный брус капиталкаларын иҥин хайдах туруохтааҕын барытын оттон бэйэм хайаабытым, былааннаабытым маны. Миэхэ изначально бу маннык баҕарабыт диэн аҕалбыттара, ол онтон уже конструктива хайдах туруохтааҕын иҥин барытын бэйэм сааһылаан биэрбитим. Манна холобура полубрус бардым, бу манан буоллаҕына улахан 15 да 16-таах, ну 14 да 17-лээх брус бардын диэн ордук уйуктаах буолуоҕа диэн былааннаабыт диэбит. Бу кэнтэн аныгыскы түһүмэҕэ ханнык буолары эһиги түннүгүн, үөлэһин, итиитин иһин барытын бэйэҕит киллэрэҕит дуо эбэтэр көндөйү эрэ туруораҕыт бу дьиэҕэ? Бу дьиэҕэ буоллаҕына түннүгүн түннүгүн бэйэбит оҥоробут, муостатын сабыытын, ламинатын хаһаайын бэйэм оҥоруом диэбитэ. Тас аанын биһиги туруорабыт уонна бу күүлэ муостатын хаһаайын эмиэ бэйэм саайыам диэбитэ. Ол тугун потологун өйдөөн көрөн эрэ үчүгэй баа маннык потологу хаһаайын отон ыарырҕаппыта. Ол иһин бээҕэ давай маны оҥорун диэн. Уонна бу кытыы өттүтүнэн туохтарын балясиналарын, порученнарын иһин барытын бэйэтэ оҥостуох буолбута. Бу кыайабын диир үлэни бэйэн ылыстаххына сыанан чэпчээн биэрэр эйиэхэ. Оннук Павлади. Хаха эр киһитэ хатыыра элбэх булаадьы. Дигинэн оннуга. Хаха хатаабатаҕа диэн суох. Просто кырдык кыһаллыахха наада. Ону билэбит аха. Ол ки кирэхэ Кирэхайын. Хэрэнэр аалар илиң. Оо, ночуеттах дьиэ, барыта массыта. Дьиэ. Үлэһиттэргит музыка истэ үлэлииллэр. Дьэ быһа. Үҥкүлүү-үҥкүлүү. Үҥкүлүү-үҥкүлүү ата олох үчүгэй туохтаах ханаалаах сылдьан тутар буллахтара. Оннуга туох биригээдэ уопсайынан настроениетыттан наһаа элбэх тутулуктаах. Ону ол иһин буоллаҕына били өскөтүн хаһаайын кэлэн дьиэтин көрбөт, хайаабат, истибэт буоллаҕына сөбүлээбэттэр оннугу наоборот. Дьон тоҕо эрэ туох дии саныыра? Аа, биһиги кэллэхпитинэ сөбүлүөхтэрэ уһуоҕа дии саныылар. Наоборот оннук буолбатах. Бу уопсайынан наадыйар дьоҥҥо тутабыт туһуохту диэн ньиэрбинэйдииллэр өссө бээ. Ол иһин били кэлэн көрдөкөр буолуохха наада били уолаттарга. Вот, ону хэйдэппэттэр тутааччылар. Наоборот астыналлар. Холобура кэлэн көрүөххэ наада. Ой, бу кырдьык үчүгэй эбит диэн. Онтон ханна эрэ өскөтүн били боппуруостаах буоллаххына, ха бу тоҕо манныгый диэн били биригээдэттэн иҥин ыйытымыахха наада. Сразу биһиэхэ көнөтүнэн тахсаат. Бу биһи маннык кэпсэппиппит, тоҕо бу манныгый диэн хаарыска түһэрдин, көрдөрдүн, бүттэ. Тоҕо диэтэргин биригээдэ настроюттан адьахайбах тутулуктаах. Оту бригадаҕытыгар кимнээх үлэлииллэр? Биригээдэбитигэр буоллаҕына ити үгүс вопрос хаха ыаллара кэлэн ыйыталлар кимнээҕий диэн хахалар дуу, ньуучалар дуу диэн ыйыталлар. Оттон барыта хахалар. Онно буоллаҕына улуустарын эҥин ыйыталлар. Миэхэ буоллаҕына били туох диэн Холобура дьиэ хакаастыам, ара хакаастаабыппын кэнниттэн холобура бу бу дьуккаахтаах сосед уол кэлэн тутуоҕа диэн. Оннук баҕарбаппыт дииллэр. Поэтому атын улуустан диэн. Үксүн аха, оннук талаллар аҕай. Холобура мин улууспуттан ылыман дииллэр. Үксүн инньэ дииллэр. Потом. Не знаю. Тоҕо диэтэргэ оттон улууска, һин би бэйэн улуускар элбэх араас сураҕы истэҕим бу. Дьэ маннык туппуттар, маннык тымныы, оннук тымныы диэн холобура били бээлэрэ чааһынай биригээдэ хакаастаан бараннар, ол иһин били халлаллар быһылаах. Хадара дьиибаа дьи мин холобура оо бир дойдулаахтарын туппуттар эбиттиэн үөрэ көтө Бэбээх хайа дойдугуна? Уус Алдаммын. Уус Алдантан бааллар. Биһиэхэ үлэһиттэр сүрүн үлэһиттэр буоллаҕына Уус Алдан, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Ньурба, Хаҥаластан, кстати, суохтар, Намтан бааллар уонна Мэҥэлэр бааллар. Вот. Аха, чугас улуустар эбити. Аха. Аны буоллаҕына, билигин бу сайын дьон барыта уоппускаҕа сылдьар бо. Били ким эрэ учуутал уонна уоппускатын кэмигэр кэлэн үлэлиир дьиэ тутар им буолбатах. Ону буолааны специально били тустаах дьоннор үлэлииллэр. Тутуу идэлээх дьоннор. Төгүрүк сыл үлэлиир. Аха, кыһыннары хайыннары тутар дьон. Бу дьиэни оттон эн билэр булаан дьэ төһө сыанаҕа тута сылдьаҕытый? Бу дьиэ буоллаҕына, холобура туох диэ, билигин бу дьиэни тугунан наличканан 4 миллион, о, 4 миллион 300 быһалаата сыыспат буоллахпына сөп, уже бу диэн өйдөөбөппүн. А так, ага, 4 миллион 300 курдукка. 4 миллион 300-кэ. Он да аҕыстаах, икки тэстээх. Ол икки тэс бодах, биир этээс. Холобура бу тугуттан наһаа тутулуктаах. Бу капиталкаларын хайдах туруораргыттан эҥин наһаа тутулуктаах сөп. Холобура чэпчэки сыанаҕа туттуохха эмиэ сөп. Ол гынан оттон матырыйаалгар иһин экономиялыахха наада буолан хаалар. Оннук гыммат ордук. Тоҕо диэтэргин оттон үйэн тухары Туттар буолан баран дии. Аҕыйах тыһыынча харыстаан бараҥҥын потом 5 сылынан эҥин кэмсинэ сылдьыбаккына. Ону буоллаҕына били бу ыал кэмсиниэн сөп эбит бу материалы талбытын иһин диэтэхпитинэ биһи тохтотон кэбиһээччибит. Да? Аха, холобура Тохтотон баран хайын. Отон маннык туппаппыт диэн. Тоҕо диэтэргин холобура били саамай сүрүн туох проблема буолааны били муостаны тугу талааччылар туох пенополистирол муоста. Биһиэхэ холобура мин өйдүүрбүттэн биир даҕаны муостата пенополистирол дьиэ суох. Тоҕо диэтэргин балка кэрдитигэр угаҕын дии пенополистиролгун, пенополистиролун куурар, кыччыыр хантымыатыр курдук. Онтон балкан өссө баар. Онтуойун эмиэ кэҥээтэ. Оччоҕуна 3 сылынан муостан үрэн киирэн барар. Ити били этээчилэр диэ. Бастаан киирбиппитигэр тоҕо эрэ халаас баайт, онтон тымныйан киирэн барда диэн. Ити буолаана именно муостаны пенополистирол гынартан эбэтэр муоста балкатын хаамыытын сыыһа гынартан инник тахсар. Ол иһини бартын учуоттуохха наада. Чөй баа хөбелери бердин дии. Туп хадыра икки тэстээх курдук көстөр. Дити үрдүгэр мансарднай туохтаах. Аха, тас өттүттэн көрдөххө ити второй свет дэнэр. Билигин эмиэ модный баай второй свет. Ону ипотеканан туттаары сылдьар дьоҥҥо оттон хүбэлиэмэтэ холобура второй светы иҥин оценка оҥоттороҕун дьиэн тутуллан бүппүтүн кэнниттэн банк туоһулаһар бу мин биэрбит үппэр эн чахчы кыдьык тутуннун да ити дьиэни диэн онно квадратуратынан кээмэйдээн көрөр онтон эн второй свет теплый пол клееный брус эҥин диэбит курдук оҥостубут буоллахына скорее всего тахсыа оценкан оччоҕуна дьэ банк боппуруостанар хайа да бу киһи диэн ханна гынна хаччыбын диир ол иһин буоллаҕына материалга эмиэ наһаа били киэбэ хообо оҥостуохха наада оценкан тахсыһарын туһугар ол эбэтэр гараж хитимнээн тутуохха сөп тэҥҥэ ол эмиэ дьиэ курдук тэҥҥэ ааҕыллар отон ити албас. Наһаа албаһы кэсээдин биһиги көрөөччүлэрбитигэр. Онто бу туох баар дии маннык истиэнэ дии капитальный истиэнэ капитальный дии манныгы хайдах сибилэйинте хорох дьоннор били проекттарыгар туттан кэбиһэллэр наһаа элбэх маннык хостооппут кэҥитээри гыммыт мантыйбытаны туох капиталка диэн. Ити буоллаҕына урут туттубут ыаллар. Тоҕо диэтэргин урут барытын капитальнай истиэнэ оҥордоххо киһи үбэ тиийэр этэ. Барыта онно кэлэн тохтуурба. Онтон билигин баҕар баҕарыма капиталкаҕын буолааны хаамай сүрүн били качестволаах ирдэринэн эрэ туруоруохха наада. Истиэнэн эрийэ барбатын кына диэн. Онтон наһаа барытын капиталка оҥорор эмиэ оттон ити сөпкө таан. Били перестановка чааһыгар перегородка эмиэ наһаа наадалаах. Ол иһин перегородканы эмиэ Аны билин перегородканы киһи тугунан баҕарар түргэмэтик оҥоруон сөп. Саамай сөп. Да. Шумоизоляция туох барытын холобура киһи оҥостуон сөп. Онон үчүгэй. Бу дьиэ хаһан киириэхтээҕий холобура? Бу дьиэ отон быһа холоон аҕыйах нэдиэлэнэн бүтэрэ буолуо. Икки иҥин нэдиэлэнэн бүтэр туруктаах диэн көрөбүн сөп. Онуттан эппитим курдук аана туруохтаах уонна түннүгэ туруохтаах. Муостатын булаана Станислав бэйэтэ оҥостуохтаах. Маны муостата бу сип панель Маннык эмиэ оҥостор буолбуттар дьоннор билигин. Сип панель. Ото бу манныктарын бу потолок баар дии. Аны араас-араас буолар. Бу арыта тоҕо маннык кылгаһый ити. Хаптаһынтан тутулуктаах, тону билим түһэр балкалар игин баалдар дии. Ону бу хаһаайын бэйэтэ талар дуу, дьиэттэн Биһиги били хаһаайынны кытта били консультация кэмигэр туоһулаһабыт хайаатар даҕаны потологун балкатын арытын төһө гынабыный диэн. Ону холобура үгүс киһи билбэт ону хата билэбин мин диэн как надо туруоран кэбистиэбит онтон быһааран биэрэҕин холобура төһөннөн элбэх балкалаахын оччонно элиэ кутуругунан эн истиэнэҕин бастатан туран тардан турар буолар уонна оттон красота чааһыгар эмиэ аны капитальный истиэнэ туохха нааданый диэ холобура санаан көрөн эрэ ол сардана арай бу истиэнэбит суох үһү биһиэхэ бу истиэнэбит суох оччоҕуна мин бу потологум балката баар диэ бу балканы мин ол онтон онуоха дылы ыытыахпын наада санаан көр оччоҕуна уже полубрус буолбат 15-тээх буолар. Но ол кынан буолааны кини иһин биир токуруйуон сөп. Холобура ол иһин били смета аҕарбытыгар буоллаҕына хас метрэ арыттааҕын иҥин эмиэ барытын учуоттуубут итини. Манан капиталка хайаатар да барыахтаах, хайыахтаах диэн. Онно бу капиталкам хоох буоллаҕына мин муостам балкатын эмиэ инник жыытабын. Оччоҕуна мин муостам батут курдук буолар. Тэйэккэли сылдьар буолуон сөп. Ити чааһын эмиэ хайыбыт учуоттуубут. Ото маннык түгэннэр баар буолааччылар били хин бир киһи баантан хачы кэллэҕинэ ыксыыр буллаҕа дии тутта охсон киирэ охсон сайыҥҥа успедаан диэн да ол кэнниттэн били эһиэхэ маннык кэлэн обращайся гынар түгэннэрэ биһиэхэ туора маннык табыллыбата онтугай бутун олортой атын холбор да тэрилтэлэртэн буолуон сөп Оннуктар бааллар аатын. Бу кэлин кэмҥэ ити туох оҕус буолла ити. Инник түгэннэр үгүс буолулар сөп. Тоҕо диэтэргин оттон дьон бэйэтин счетугар хаччылар, оны ыксаабат. Онно хаамай туоҕа диэн интэриэһинэйэ диэн холобур 6 миллион ылаллар, 2 миллиоҥҥа массыына атыылаһан кэбиһэллэр уонна 4 миллиоҥҥа дьиэтэ миэхэ тутан биэрдилэр. Ону 4 миллиоҥҥа 16 миллионунан отчуотта дииллэр да. Отон оннук курдук. Ону булааны били дьэ төбөҕүн адьатан биэрэҕин аайдаһа. Ити бастатан туран. Онтон иккиһинэн булаана маннык туох табаарыстар кэлээччилэр. Холобура бу бу биир тэрилтэни кытта туоһуластым. Ону хомойуох иһин пока хатаан тута илик. Холобура бу фундаменым эрэ түстэ. Холобура тоҕуһун бырыһын ипотекам хаччыта кэлэргэ кэлэн түстэ уонна тохтотон кэбистилэр. Чуумпурдулар диэбит курдук дии. Ону түгэннэр бааллар сөп. Онуттан ылсан үлэлэһэбит. Холобура, договор чааһа хайдах барыахтааҕын эҥин эмиэ үөрэппиппит. То есть, холобура, атын тэрилтэттэн холобура бу сэргээ туттарабын диир буоллахтарына, оттон үөрүүнү туттан көрсөбүт. Аты хас сыл үлэлээтин? Биһи 18 сыллаахтан үлэлии сылдьабыт. Хас дьиэни туттугутай бу 18 сыллаахтан үлэлии сылдьабыт. 400-тан тахса 405 эҥин дьиэ буолуоча араас. Бу билигин буолан марын как раз мунньах буолбута. Ыйдааҥҥы бу ааспыт ыйы ырыппыппыт, онно хас диэбиттэрэ, сүрбэ биир ду хас дьиэ бу билигин тутулла турар диэбиттэрэ. Ханан ханан хаамай ырааппыта ханан тутулла турар? Эмэкэ. Уу, Эмэкэҥҥэ тиийэ тутаҕыт дии. Эмэкэҥҥэ туппуппут. Онно холобура Татьяналаах Константин Олсены интэриэһинэй баайтык хайаабыттара били сыһыаннаспыттара тутууга нырык үчүгэйдик. Уонна туох дииллэр били үп чааһа наһаа оннук ыарахан тахсыбатын гына диэн транспортнай расходун бэйэлэригэр ылыммыттара. То есть мөлүйүөн аҥарыгар тиийэ экономиялаабыттара. Массыыналары бэйэлэрэ буланнар, хакаастааннар, материалы ыытаннар. Онно ким киэсэлэр биригээдэлэрэ тахсан үөһээ бүлүүлэр тахан туппуттара. Та астыныы бөҕөлөрө. Уолаттар да астыннылар, ол Татьяналаах даҕаны астыннылар, биһи даҕаны үөрдүбүт. Ата имэкэҥэ, олус кырыһыбай айылҕалаах сиргэ тахсан олох. Хаартыскатын ыытыам, иннэ туруораарын. Туруору. Кырыһыбай. Снасна хайалтара дии, туттахтара дьонтон. Дьэ бу туттаары сылдьар дьоҥҥо билин элбэх киһи токуйду сылдьар буолуохтаах. Жааһынай дьиэ туттубут киһи. Мин эмиэ истэбин ээ, квартирабытын атлаамман жааһынай улахан дьиэ туттан киирбит киһи диэн. Оннук дьоҥҥо тугу сүбэлиэн дии? Ону дьоҥҥо туох диэн сүбэлиэм этэ. Хаһан баҕарар иһин биир дьон дьиэни ханна туттарарын тэҥнииригэр буоллаҕына сыанатынан син биир тэҥниир сөп. Онуттан Бу диэн эттэххэ, дьиҥинэн Сахабыт сиригэр матырыйаал барыта үгүс тэрилтэ биир сиртэн ылыллар. Уонна били дьиэ разницата холобура ханна эрэ этэллэр. Бу эһиэхэ кэллибит мөлүйүөнүнэн разница дииллэр. Ханна эрэ этэллэр эһинэ мөлүйүөнүнэн чэпчэки дииллэр, онтон ханна эрэ мөлүйүөнүнэн эһиэхэ ыарахан дииллэр. То есть ханнык тэрилтэ туттараргытыгар буолааны ол били матырыйаалгытын үчүгэй быһаарсыаххытын наада. Сыананы квадрат холобура маны диэн ыйытааччылар. Хас квадракыт сыаната хаһый диэн. Ол оннук буолан билигин ити былыргылыы соҕустуох толкуй. Билигин сметаны ааҕаргар хас капитальнай истиэнэлээххин иҥин барытын ааҕан. Холобура бу аҕыс да уоннаах дьиэнэһэт мен холобура өктөмнөргө аахпыппар. 4 мөлүйүөн 800 таххыбыт. Онтон биир истиэнэни хаҕырытан биэрбиттэригэр буолааны 5 мөлүйүөн 700 буолаабыт. Ол хайдаа ини. Тоҕо диэтэргинэн балкан хаамыыта 4 миэтэрэлээх буолбатах, уже алталааҕы түһэрэҕин, те короче элбэх этэ. Аны эһиэхэ барыта ааҕар, суоттуур, бу биригээдэни кытта үлэлиир, дизайн оҥорор дьоннор тус-туспалар да? Туспа отделлардаах. Сметчик холобура туспа рабочий проегын оҥорор, дьиэ тас көрүҥүн оҥорор туспа баар Марина үлэлиир холобура Калининградтан олорон. Онтон биригээдэни кытта наймалаһар хайыыр киһибит Нарыйа буолар эмиэ биир тутаах үлэһиппит биригээдэлэр бары билэллэр кинини бэккэ диэн. Уонна хаамай оттон тириһини эн холобура кэллэххинэ биһиги буоллаҕына эн дьиэҕин бу докуһуоллуур тус аналлаах киһи баар буолар. То есть крышан өҥүн, водостогун өҥүн, тугун холобура бу истиэнэҕин хайдах ыытабытый, маннык ордукту, маннык ордукту, ханнык красканы талаҕыный и так далее, ону барытын Куратор курдук курук да, самое сөп. То есть эн буоллаҕына холобура миэхэ да эрийбэккин, директорга эрийбэккин, прорабка эрийбэккин, биригээдэ эрийбэккин, барытын кининнэн барар. Тоҕо диэтэргин икки киһини холбоотун номнуо адьаммыт телефон курдук буолаалар. Мин киниэхэ эппитим да эйиэхэ тириэрдибэтэҕэ дуо диэбит курдук. Ол иһин били буккуур тахсыбатын гына барыта биир киһинэн ааһар. Онон үчүгэй. Ол да эһиэхэ баҕарар буллахпытына олох тохтарын барытын туттарыахтан сөп краскаҕа тиийэ да. Да. Аама сөп. Тутар дьиэлэргит сылаас буоллуннар, Махтал. кирбит дьоннор дьоллоох буоллуннар, дьиэлэргит наһаа үчүгдүк турдуннар, оннотон үйэлээх буоллуннар дииллэр. Ити хайдан иһин, өссө элбэх дьиэни тутан иһин, наһаа үчүгэй дьоҥҥо дьолу бэлэхтиир дьон буолар. Дьол уйатын тутан биэрэр тэрилтэҕэ үлэлиир дьаҕат, үлэҕит даҕаны наһаа махталлаах үлэ. Улахан махтал. Күндү көрөөччүлэрбит оттон эһиги бүгүн Валерий кэпсээнинтэн элбэҕи бэйэҕитигэр туһалааҕы истибит буолуохтааххыт, оннуттан дьиэ туттар буллаххытынан хайаан даҕаны туһанаарын, онно сөптөөх тэрилтэни булун, сөптөөх үчүгэй кураанах сири булан, наһаа үчүгдүк дьиэтэ-уотта туттан, дьоллоохтук олорун аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.